Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Guys, abaru nkhani ya Charlie Kirk uja nawo mbele pakosi uja ku America uja amene uja nkhani imene jayo ikuoneka zoti imaenda smart komano pena bage yakola chifukwa nzake wa amene ujayo amene so ali social media influencer amene zina yake timati Candace Owen. Maina na warukangari kendulo kachan. Anyway, Candace Owen. Amene yunditu na amene wabuya sabano yeyo anamba kupanga investigation yake. Pofuta kuone sasa kuti kumano vuto ndi chani makamaka. Remember muntu uja arangophedwa. Ifeyo papa naza baya kona kuti akulu kumano akhangari ma Israeli khangari muntu ya muchuna chifukwa muntu uja anayamba sabano kuyamba kupanga amatukutuku zina ndizina kuti pena bake sindikuona bwino ndiyeno iyeyo nsikana ameneyo zimayi ameneyo akuoneka zoti anthu sayambaso kuopaso kuti nayeso atha kumuchotsa chifukwa fanda akudiga kwambiri akupanga digi kwambiri kuti pena bake zinthu izizi zikuoneka ngati zochita kukonza andiso even mwana amene anamugwira uja Robinson uja paja mukumbuka kuti paja akuti anamugwira amene anashuta uja anaombera uja akuti anamugwira komabe akuoneka bese nzoti iyo saijayo inali nkhani yoti ndi abauza like iye akuchallenge kuti ngati ndikunama iniyo boma lituluse statement right chabwino ndi mavideo ambiri sindipereka komano ndizingomenya pang'ono kang'ono kacha kongo khangari kazingopereka umboni chabe chifukwa nangasinde kuti iyeyo akulimbana ndi boma la America. Therefore tikapanga player kwambiri ndikuti nafeso tikhangati kodi inunso Malawi Cameras mwajoinaso iti mutani kodi nanunso kuti ndikuti ndikuti mavuto okhaamene. Therefore iyeyo wayankhula mwa clear kona kuti USA executives to issue a very clean statement saying that I am lying if this is not true. About 48 hours before Charlie Kirk died, Charlie informed people at Turning Point, as well as Jewish donors and a rabbi, that he had no choice but to abandon the pro-Israel cause outright. Okay, yeah. Charlie was done. Charlie uja anapandukira ndithu. Imagine 48 hours. 48 hours. Inali after 48 hours Kongo khanao ayuda aja ndikuwafota kuza kuti akuluakulu mukundipanga abuse kwambiri chifukwa cha donation yanu mukundipanga abuse kwambiri chifukwa cha donation yanu imene mukundipasa komanso sindukhala ndi maganizo anga oyankhula ngati munthu anga sindumakhala nawo yayi koma ndofanso ineso ndikhaso mfuluso ndiziyankhula zinthu imene ndikuziona. Remember this guy was a Christian anali Mkhristu munthu ameneyo. Remember munthu amene ankayankhula kuona kuti akuluakulu which in Palestine does not exist. Kulibe Palestine. Komano this guy kumapeto ma videos ako mapeto. Can you believe this guy anayankhula sentence eno kuti ndiona ngati kuti Israeli ipanga anagwisa ntchito mawati ethnic cleansing kama kuti ifuna ifufute mtundu wanthu. I gotta be careful the way I say this. Kufufuta komanso asanayankhule anayankhula mawati komatu ndikuyena ndikhala uchenjerato ndikuyena okhala osamala ndisanayankhule zimene zisi chifukwa one amadziwa kono kuti something right kabeni ndi kumapeto ata tikamati 48 hours that's 2 days after kabeni before kuombedwa pakhosi chinachitika nchonena kuti iyeyo anawauza kuti akuluakulu ineyo ndasiya kukhala pro-Israel koma ndasiya kusapotana akuluakulu ndasiratu ineyo ndasiratu no
this is not on. Kaya drama zosungani. Remember kuti pacha ma Zionist amugwisa ntchito kwambiri ndalama. Ndananga kuti si ineyo nane ndatasiya. 2 days ngikuombelelwa. 2 days ndikuombelelwa. Nzema iyo alibweka. Komanso ndamena kupanga dig kufukula kwambiri kufukula. And pena paka panafunsa kuti why am I only the one? Why ineyo chali uja anzaka nacho na Trump kina ndani ose ajao banja ngakhala chete pankhani sakufuza chino chonse. Why am I on the only one? Ndiyende khamene kumanga ndufuza nkhani ya milandu imeneyi. Ndero mwanakazi uyu wayamba kufukula. Chabwino kufukula kwayambirira. Fukula kwayambirira kwana kuti inuyo tapanga check video ija ya amene akuti Robinson amene akuti anaombera munthu uja. Mubange check ye ujayo ngati zinali zoti waomberadi kuchoka pampacha nikushuta. Shida chake chili kuti chinali kuti chifukwa imene jayo imene nokhala kuti ndi sniper yoopsa kwambiri. Anapanga assemble bwanja, anapanga tena kuti anayiphwasula bwanji munkanthawi kuchepa sniper ndikuyipakira ndikumapita nayo. Komanso iye ujayo ndiye mwe uja. Iye uja ndiye mwe uja. Ndi mwana amene amugwirayo. Pena bwezi makayikitsa. Koma nanga kushuta kumana anashutula kuja. Inali mbali yake yakuti. Pamenepo mafuso amene akufuza ukaokhima ukaoka. Koma china chimene chinapangisa kuti pakana ayambe kufufuza bwinobwino kufukula bwinobwino ndichi. Atangoshutidwa munthu uja. Anthu panapezeka munthu wavala maglasi ndikubwera. Nde chali uja kakhala yonchi. Kuseli kuku kumakhaso kamera special. Imapanga uku. Ndino anangola shutu njija amushuta panabwera munthu ndikuzatenga chani kukolopola kamera ija. Ndikuitsegula ndikutenga memory card. Remember camera, right? For example, this camera. Ndiri muli memory card imene. Right? Ndakuti munthu yakubwera ndikutsegulamo kuti no. Ife tikuyena tirani, tikuyena titsegule. Iye ndikutsegulamo ndikunyamulamo ndikuchosamo memory card. Basi. Chosa memory card wautali. Pamene poto ndikuti malamulo a polisi amanena kuti pamene pachitika madala, pamene pachipaphaidwa munthu, no one, do not touch anything. Right? Usagwira chinthu chilichonse pachapo. Usagwira. Kwa panapezeka munthu anakagwira. Iyeyo anafufuza anapanga force kuti iyeyo ndani mpaka anampeza munthuyo. Anampeza mpaka anamuza kuti ndifuna memory card yotenga icha. Ndito mwene kandesi mwene. Mpaka anaipeza ndikunuze ndani amuza kuti ndifuna ndione video. Yofana ngasiyo kamera imene ndimene shoot bwino. Ndifuna ndione video. Ndibana apanga force. Mpaka anamuza kuti video sindingakupase. Video tikapasa ndapa ili ku polisi. Anaza apolisi ndifuna ndionesa kamera ujeni video. Ndanamuza kuti tikuonesa kumano tikuonesa ngati pa video call ukupa computer koma sindingakupase video. Therefore chimana panga chake anamuonesa koma iyeyo anana kuti ndukayikira chinthu chimodzi. Akuti ukuku mienda na video yo koma kumbiyo kwake kuku pamene kamera yamajambula, right? Magazi sana wanekera ukuku sana kusukula kugera magazi kumbiyo kwake chifukwa ngana namuombera kamera ije chipropo chacho kutsogolo ndikushuta apa
ndoti ababa magazi akwanira kugwera ukoko koma ukoko kunabe magazi kumbuyo kunabe magazi chilombo chinachokera kuti chinachokera kumbuyo chinachokera kuti pakufunika kupanga dig kwambiri kufufuza kwambiri nde iyi amwene tsikana ameneyo nde wa challenge boma. Okay, zimene zimene akufukula zimene akufukula mupangaso follow. I think mukapangaso check mukapanga verify information chabuti pano pati makonda kamba zachicha bwino kuti zimvana bwino sure. Ndino chinaso ndichi mwana uja kuti akazipereke amene anapanga convince bambo wake amene azuti ndi former FBI ndi wa polisi wakalekale kuti amwe akangozipereka, right? Akangozipereka apita kwangozipereka. Therefore zikuoneka zoti mwana ujayo sangakhala amene uja amene anaombera mwana uja alipo amene anaombera koma nkhanicha inapangoti distracted sikufufuzidwa kwambiri. By the way mumveseso apa nkhani pamene ili chonchija unfold nkhani pamene nkhani pamene ikutuluka chonchi komanso pamene nkhani sili clear bwinobwino mkazi wake wa munthu uja walira kale to basi watha wamaliza kulira amapezekaso pa podcast komanso akuti chani akuti wamukhululukira ushuta uja. Father, forgive them, for they not know what they do. That man, that young man, I forgive him. Ari wamukhululukira basi takhululukira basi amene that means panali death penalty ya munthu jota aphedwe koma ndikuti sangara so I don't know kumara amukhululukira mkazi wake wa chali uja zimene zikudabwisa anthu kuti la mission imeneyi anthu timagwirizana kapana bwanji. Nde Candace Owens nkhani yendi imene ilipo pano kuti umene uku are you sure? Nde wachana kuti guys you say mukupanga abazi zaboza investigation yato yani usu mukupanga ndio aboza wauzilatu uyu mwajita kuzemitsa mwajita kuzemitsa. By the way tina arango rombero bacha pana ndayo nagara ankara wagwiro yanchani wagwiro kana ngozira asamina uja. Can you believe kuna kuti ndala amene ujayo akwana kuti ndala uja sali connected chifanya ndala uja ndamana akuwa kuti naombera ndine why chifuna nkafuna kupanga kwapomboneza anthu kuti asampeze unowombera. Number 2 nyamara uja amene anamugwira kuti aomberayo ndiona kuti zimene zozo anangozitchula anana kuti okay nyamara ujayo koma lo uja kwanali konkuja koma sukuti anali around manyamara uja anali around koma no anapezekaso ku shop inaso munthawi yona kuti sizingathekeso kuti iyeyo akapezekeso ukuso koma anali around kumweko like zinthu zake zokayikitsa kuti indi pali setup ina yake imene chitika komano anthu wafuna akungokayikira kungopanga distract kungapomboneza anthu kuti guys ndi uyu mwana uja koma zifuka zimene mwana uja anaomberera mwana uja anamuomberera sizosamvekaso bwinobwino koma nkhani ndikumati ndiye mweyudi koma nkhani ndikumati kumene kuli zotani 48 hours 20, that's 2 days kungo abudula jina guys chithandizo chanu cho donation anopera nayo nuko basi zine sindikhala so support maziones anthu ndimukupha anthu kopya basi then kana kumuntu waomberedwa kwa mwanayo ndi mweyu nde mwina atu ameneyu wamisala nawo na nkhondo anthu abona ngati wamisala kwa mwina atu ameneyu ali ndi nkhani mwina pali zimene akudziwa
mumpanga follow mumuona ndithiwa mankhwaso English yamveka bwinonso kwambiri. Candace Owens. Guys, I don't know. Thank you so much, guys. Malawian cameras. Of most interest to me, what I've learned is that his father does not believe, his parents don't believe that their son committed this crime.